Akusekho league. Sokala kakhulu man, mele sishintshe impilo. Ayiwana sizopopa njani? Kholikungawari nalicebo, kholikungawari ndinaliqhebo, ukhona umsuzo kude, umsuzo kude, Umsuzo. Umsuzo kude, ukhona umsuzo kude. Ubani? Umsuzo kude, we will never lack food. Theni kwanuka kamnandi colleague. Ngumsuzo kude uza kwenzela into ezikude, we will never lack food. Yey. Yey, ukhona okuzayo. Yey, nithi. Yey, yey. Ubani bona la? Hey, ihlangu bafana zenuka nizibekele phandle. Ngiyabona ngobhozi amathambo afana bafuna imali. Imali sekhona kwangoku ihamba ne-case number. Uyihlo nonyoko ufunani bafake phansi komhlaba. Nibabulale nibangcwaba nizifumane imali eningi. Hayi hayi, msuzo good. Inene asinokwazi uthwala ngabazali bethu, asinokwazi. Sifuna uyitya nabo le mali mosi, asinokwazi. Colleague. Ndakushiya. Uzazibona uzawuthini colleague. Hey. Hey. Hey, phikisi ixele mina hey. Hey, ngingumsuzo good. Zonika i-chance esibini ngoba ijiki semthini. Ningi sise nobabini indlela yesibini yokufumana imali eningi. Hey. Indlela yesibini yokufumana imali eningi. Hey. Hey. Disayidane bafana, iyaphela impepho yami, adiniwe amathambo wami. Hey, 1 2 3 4 5 6 7 8 9. SABC 3. Hey. SABC 3 mhlobo wenene. Hey, nako kuzokwenzeka umthetho omnye nizawulandela. Nizoba ziqeqe. Hey, amageza for inyanga ezithenge. Hey, shaya ligqibe uba ngamageza imali yonke ezazizele. Ndasiwela umsuzo kude, ngiyabona colleague apha nditshilo soba good. Faka two, we getting out of the hood. Faka two, ibe yi-9 months. Hey, 9 months futhi lapha, 9 months futhi lapha. Hey, nifuna imali eninzi futhelani ningoyiki. 9 months futhi lapha, 9 months futhi lapha. Hey, ngingumsuzo good, 9 months uzoba good. Awu moya ongcwele, nasesi spirit singena abantwana bakho. Fire, fire, ndizalikhupha abantwana bamele demon. Rebebebe, rebebebe, ndizalikhupha abantwana bamele demon. Rebebebe, rebebebe, fire, fire, phuma Satan. Omhle Thixo. Colleague, Omhle Thixo. Yeyiphi le nyanga? Sekujuni. John! Hayi man! Utheka one! Utheke one! uThixo UJuly univusile. besaba grand. uThixo unibuyisele ingqondo beyingekho. Amabhiliyoni. uThixo amamiliyoni. Siyacela mfundisi, ngicela ubuyisele, buyisele. uThixo univusile. Buyisa. uThixo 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 Thixo.